Dai ni tup gaw, mai shawng kaw hkrai nga hkrai ngu shatup taw i, ngai gaw n nye hkum ai. Ten tup mai shawng kaw hkrai rai taw nga, ya mung kalang bai mai shawng kaw bai nga lu sai. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re, lai wa sai, November 1 ya shani, November, October 30 ya shani Yangon kaw na pru wa nhtawm, November 1 ya shani ndai du shang wa kaw na, ya dai ni ahkying aten du hkra, lam ai ningshawng tai ai Karai Kasang hpe mung chyeju dum ai. Dai hta sha n-ga kabu gara chyeju dum ga tsun ai lam, tsun mayu lam hta, ngai hpe tsaw shaga ai ndai KCBC buga hpung ni hpe yawng hpe grai chyeju kaba sai. Hpung up, hpung sara, hpung ningbaw, hpung nmu madu ni, hpung komiti salang ni, hpung tau, hpung up, hpung masha ni yawng hpe mung nachying wa chyeju kaba sai lam, shawng nnan tau hpra na tsun mayu hku re. Dai ngut ai hpang, ramma ni hpe mung grai chyeju kaba lam tsun mayu hku re. Ramma ni ra kadawn ai kaw grup shingtau na matu ngai hpe tsaw shaga wa ai re majaw gaw, ngai mung ndai de du lu ai, rau nna, grai chyeju kaba lam tsun mayu hku re. Grau nna, shawng nnan du wa ai ahkying aten hta, hpung masha ni yawng gaw, ngai hpe ndai gara kaw na sara i, kaning zawn e sara i, ngu na yu let la nga na re, ndai sara wa gaw, loi mi galu kaba re na, hpung hpung sau sau re ai majaw gaw, ndai tum, amyawk kaba ram ngoi na masha re, ngu na nanhte gaw shadu na re. Rai timung, tum hpau ram sha ngoi ai hkying hta, nanhte grai myit n pyaw na hpe mung kam ai, nanhte grai shadu da gaw, amyawk kaba ram ngoi na rai timung, ngai shangoi lu gaw, tum hpau ram n lu shangoi lu ram nga. Dai majaw gaw, ndai hpe mung mara hpyi nem tawngban ai hku na tsun mayu hku re. Grau nna ngai hku na, kaga lap mi kaga wa hpa n tsun ai, n tsun mayu ai hku rai nga, chyeju dum ga hta lai na, Karai Kasang gaw mai kaja ai, dai re majaw, nye a asak prat kaw ndai KCBC ndai Tokyo ga kaw du wa ai ahkying aten hta, n du shi yang, ramma hpa-awn wa ngai hpe hpung shaga wa ai, lai wa sai, maning i, maning na sai ga rai nga, hpung shana wa ahkying aten hta, ndai de sa ya na matu, nga ngai gaw mai sa ngu na aten jaw ai hku re, rai timung, shi hpe lama mi hku na wa tsun da ai, chyeju hte shata man shi nga ngai ma ngai hpe hkum shaga shanu ngu na ngai shi hpe tau hkrau ga bang da ai hku re, hpa majaw nga ya nanhte yawng chye sai hte maren, ngai gaw lai wa sai shata man 6 kaw na, June, July kaw na ngai gaw ndai hkungran na matu dik hpe, Yangon nawku jawng kaw sa la da sai hku rai nga, February kaw la da sai rai yang gaw, lama wa ngai ndai de sa ang byin ai rai yang gaw, ngai gaw manu mana mayak manghkang hkrum mat na ra ai, ngu na shi hpe tsun ai wa sai hku re. Rai timung, Karai Kasang a yaw shada lam gaw mauhpa re. Dai ahkying ten kaw she, ngai hkum shaga gaw tsun ai ahkying ten kaw she, Karai Kasang mung ahkang jaw ai hte maren, ngai mung du wa hku rai nga. Mahang gaw, lama wa, November, December, January nang gaw, ngai hkungran na, ahkying ten mung ni wa hte maren, nung na hkyen lajang ra ai ten ni mung grai nga ai. Rai timung, Karai Kasang a yaw shada lam gaw mauhpa lam langai rai nga ai. Ngai n myit lu ai, grai myit wa ai. Gaw byin na i, ngai gaw hpring hkra gaw lu ap nawng lu na i, ngu hpa majaw nga, nanhte ya salang tai sai, jan tai sai ni gaw chye na na re, ndai a mayak manghkang hpe gaw, ndai hkungran hkyen ai ahkying ten na kyin ai i, rai timung, Karai Kasang a chyeju a marang e, ngai ndai kaw kabu gara rai na, ramma shayi shadang sha ni hte hpung sha ni yawng hpe hte arau nga lu ai, hpung ni n hprai ai sha Karai Kasang a chyeju hte galaw la lu ai, hpa majaw nga, ngai na numjan wa hku na gaw, shi nta wa shakut ya ai, dai hta sha n-ga, ndai de mung shi lu hkra sa wa na, ndai gaw magam bungli chye ai ni hpe shangut la lu ai, dai hta sha n-ga kabu gara rai na, ramma shayi shadang sha ni lam gaw, woi awn ai ni hte, grau na nawku hpung masha ni yawng, karum shingtau hte anhte manu na grai pyaw hku na, masha ni hpe shingran ai, i, pre-wedding photo nga baw ni mung, bye la lu ai hku rai nga, hkyen bum gaw sa lu ai. Dai gaw manu mana, lama wa Yangon kaw she ngai ana nga taw yang gaw, ndai magam bungli byin wa na n re. Rai timung, ndai de du wa ai marang e, ngai mung bungli n hprai, shi mung bai du wa ai marang e, anhte bungli chyen mi ngut mat wa ai. Dai majaw gaw, Karai Kasang a yaw shada lam gaw, mauhpa re ngu lam nanhte hpe sakse hkam dan mayu hku re. Grau nna, chyeju dum ra ai gaw, hkumding hte yawng hpe mung, mying shaga na mung chyeju dum mayu ai, rai timung, n lu tsun sai hku rai, yawng hpe grai chyeju kaba ai, myit masin kraw kata kaw na, kaja nan hkam sha let grai chyeju kaba ai lam ngu na tsun mayu hku re. Grau nna, JBU hpe mung grai chyeju kaba sai, ngai hpe dai hku shaga ya ai, shanhte she n shaga ya yang gaw, n mai sa ai hku rai nga, dai majaw gaw, grai chyeju kaba sai, nnan dai kaw nga taw nga ai, ramma shayi shadang hpung masha ni hpe mung grai chyeju kaba sai. Ngai shawng du sa wa ahkying ten hta magam bungli myu masum hku na ramma hpa-awn gaw tsun wa ai hku re, langai gaw ramma ni hpe yu lajang ya na matu, lahkawng gaw praise and worship hpe yu na matu, nambat masum gaw, ndai jak arung arai hte seng na yu lajang ya na matu hte, hte kaga ra mara gaw, karum ya na matu nga na shi ngai hpe saw shaga wa ai hkying dan hta, ngai kaw na dang di dang dep ai lam du hkra, i, mi a tsun, dum hpau lam n ngoi du hkra, n ngoi timung, galaw shakut la sai hku re, ngu nna ngai report nkau mi mung ka da ai, ndai report hpe mung, ya, hpung rung de langai, hpung sara ni hte langai, Christian Party dap hpe langai, ramma committee ni, music committee ni hpe langai, dai hku garan mat wa na re, ndai gaw ka da lam ni hpe, chyi mi tsun dan yu lam gaw, ramma hte seng ai lam ni nga gaw, ramma gaw anhte galaw mat wa ai lam ni hpe ka da ai re, ndai praise and worship nga anhte hpa galaw mat wa ai re, ngu nna ka da ai, ndai PA system i ndai jak rung rai hte seng langai hta gaw, galaw la lu sai ngu lam hpe report kadun sha mi ngai ka da ai hku re, ngu nna kata gaw dinglun da lam mung nga hku rai nga, dinglun yu ai lam ngu hku na, ndai woi hpan san sit hten i, lam jaw nga gaw, anhte gaw shana masum sha nga ai, ten n nga ai, ndai magam bungli hpe, ndai gaw ngam kau da ai hpung masha ni, bai matut galaw mat wa ging ai ngu hku na ning mu let, hpaji jaw gaw, ndai hpaji jaw madang gaw, n rai nga ai mung dinglun ai hku na, nkau mi hpe mung ka da ai, ya, dai hku hpung rung hpe jaw i anhte hpe n tsun dan ai i ngu yang, lami chyi mi gaw tsun dan ai i, ramma magam bungli ni hpe 80 dang ram awng dang hkra galaw la lu sai, nna mu mada ai, dinglun yu ai lam, yawng bungli galaw let jawng lung nga ai hte maren shakut shaja nga ai ni re majaw, myit galu hte pawn ba la ra na hpe mu ai, ndai gaw ramma magam bungli hpe tsun ai. Lu ai aten hpe akyu rawng hkra nawku hpung hte komiti ni hku na plan jahkrat pandung tawn let galaw jang rau awng dang na hpe mu mada ai. Ap nawng mayu ai myit masin ni nga ma ai, rai tim, jaw ang ai hku ap nawng lu na matu lam matsun ya lu jang, grau kaja na re. Ntsa bum e gaw, ramma ni yawng gaw shanhte yu la ra ai hero, role model ra taw ai hpe mu ai, ngu lam ni hpe, ndai report kaw dang madung ka da hku re, ai grai chyeju kaba sai, hpang jahtum hku na tsun yu ai lam gaw, grai byin ai masha ni gaw ndai Tokyo kaw re, grai ram ai, grai myit kaja ai ni gaw ndai kaw re, akyang lailen grai kaja ni gaw ndai kaw nga ai. Buga de nang bai nhtang wa yu yang gaw, law malawng ka ni ya sha nga sai. Yangon kaw moi, anhte Yangon kaw nga yang, Yangon kaw anhte hpaji sharin hkaja ai hku na sang nga ai. Rai timung, ya Yangon yu wa ai ramma ni gaw, anhte refugee hku na yu wa ni hkrai re. Grau na Yangon kaw du na, Yangon kaw hpaji hkum hkra shakut na, ndai de bai sa wa ya lu gaw, nanhte ni re. Dai majaw, ndai kaw du taw nga ai salang hta sha n-ga, ramma ni yawng mung, grai byin grai ram ai ni hte du taw nga ai lam hpe, ngai gaw mu ai hku rai nga ai. Buga gaw, anhte sha grai law hkra n nga sai, grai ram ai ni n nga sai, nga timung, 1000 kaw marai 10 rai n rai na, 100 kaw marai 1 rai n rai na, rai timung, dai ni ndai kaw nga taw nga ai, nanhte kanu kawa ni gaw, ramma shayi shadang sha ni gaw, manu mana ram, manu mana byin ai ramma shayi shadang sha ni re ngu hpe, ngai gaw mu mada hku re, grau nna hpaji chye ai, ndai 80 dang, 1980 kaw hpaji, Myen mung a hpaji hpe dep na sa wa ai ni gaw, kaja nan hpaji hpe atsawm hkaja da lu ai re ngu hpe, ngai gaw labau hti yu yang chye ai hku rai nga ai. 1990 hpang de, anhte gaw, ngai gaw 98 kaw jan shi yawng ai, 2000 ning hpang de na, Myen mung a hpaji madang gaw n nga ma sai. Rai timung, kanu kawa ni, nanhte gaw manu mana hpaji ni hpe hkaja na, mungkan prat dep ai hpaji ni hpe hkaja na, sawn hpan sumru hpaji ni hpe hkaja na du wa ni re hpe ngai gaw mu mada hku re. Dai majaw gaw, ndai kaw nga ai nanhte ni yawng gaw, myit hkrum na shada da lagaw nawn hkat yang, hpa mung mai awng dang ai re ngu hpe ngai gaw mu mada hku re. Ngai kaji shalai Japan nga jang gaw, Japan lu sa na matu nga, Japan gaw kabyin dik ai ni she nga ai ngai gaw shadu ai. Ngai na yup mang shingran ni, ya ndai gaw ngai moi magazine ni, Japan na magazine hti ai shalai ngai mu ai masha ni naw nga ai. Shanhte shakut shaja da lata hkang ni, ngai ya du hkra naw dum ai. Shanhte kayat da sumla ni hpe ngai ya du hkra naw mau mahka ai. Ndai gaw ngai moi kaji shalai kaw na Japan